Ano ochike naanaa aantu muna oproblema? Aantu omuna oproblema onene nayi. Tala, ano omolwashike ihamu yamukula omapulo? Eh, ihamu yamukula omapulo ngaashi mwe ga pulwa. Omuntu wa pulwa epulo, mara oto ka yamukula ike oshinima shimwe kashina sha nepulo ndi wa pulwa. Eh? Epulo lya yela lela lyu ukilila, tala, ngame onda mona omuntu omwaanawa ko status hoye yo WhatsApp. Ngaa te ti, Bosa, omuntu ngono ota monika nawa man, itala onamba yomuntu ngono. Maara, ngoye oho ko yamukulike to ti, okuna nookanona? Paife shono otachi pasa pe? He? Ngaa nde ku pula onamba yomuntu. To ka lombwela ndje omuntu ena okanona ndi ka ninge chike? Ngaka nako omuntu ngono andi ka ninge che? He? Okuna nookanona? Ngaka nako omuntu ngono andi ka fala pe? Ano okanona hono shi ka za pomeya ka thika pwa thita. Nomolwashike una okulombwela ndje kutya omuntu okuna okanona? Oh, ngaye onde ku pula nda ti tala onamba yomuntu ngono. Iinima yimwe mbyono yuunona niinima yimwe mbyono ongaye mwene ndishi kutya andi ka dealinga nayo ngiini. Ngaye nda li konamba yomuntu ngo. Pendje onamba yomuntu ngo. Oto ka lombwela ndje omahokololo guunona ndi wu ninge chike? Okuna nee okanona? Oh, bosa. Ngaye andi ku pula onamba yomuntu. Oh, ano omolwashike ihamu yamukula omapulo ngaashi ga pulwa? Epulo olya yela yu ukilila ike nawa nawa kutya itala onamba yomuntu. Ndiye to ka lombwela ndje kutya okuna okanona ndi ka ninge shike? Eh? Aye, ya holike ilonge nokuyamukula omapulo ngaashi ga pulwa toho. Hmm? Thank you. Pena naantu yamwe a mono mbela tandi ze hapu komalungula huno. They think maybe they stand a chance with me. Hmm? Ah, hi. Hey, don't flatter yourself. You don't stand a chance. You don't. I, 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 you don't. I'm telling you. And omona ndichi omimo muno uh, uh, hamu ilombwela ano aye men are easy men are easy I am not easy. I'm not like other men. Me, I'm, I'm, I'm a very difficult person to touch where I pee. For you to touch where I pee, ah, you have to possess some, some really good qualities that I like. Otherwise, ah, you will not touch me where I pee. Oh, okapipi kandje hoka nawa ano. Ihandi ka dhenge mithindi. Ihandi ka dhenge mithindi nande nande. Oh, ayo okapipi kandje okanawa unene. Hmm. Yes, we can talk and fret from January to December, but when it comes to touch where I pee, ah, my sister, you have really to, to possess good qualities that I like. Kapipi kandje okana unene nayi. Itandi vulu ndika dhenge mithindi nande nande. Ochingoli. Oh, esiku ndakemwa, esiku ndamono smart card moshipangelo mochikuku. Hmm. Yes, yes. Nda ndakemwa komusamane ngaa gumwe gwomukuluntu. Kandi chike kutya okanesa hono kwali taka kongo iikwachike. Shike kaka yelutha omeho ngino? Omochingoli. Ondu uvu kati, oh my goodness, what a beautiful, beautiful cock. Nani shi okapopya muule aapanga ayehe moshipangelo oyu uvako. Onda ka monika engungo lyaapangi ya kundukidha ndje ike yamwe oya hala okuhikwata. Omusamane okwa ti, "Hayi, ngeniko, oh, mwala okweetela ombakiteli. Just look at it, don't touch it, eh? Don't touch it. Ah! Oye pena okapangi kamwe kokakwanyama kati, oh, omatena nodange iwawu. Oh, from there I made a promise to myself kutya itandi hidhenge miithindi nande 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 nande. Oh, utene kutya after getting a smart card ohoyi wuka mangululwe esiku ndaka mangululwa opo nee pwali issue. Apanga yeshe keshe gumwe ta ti kaye that's my patient I will attend to him. Oh! Hmm. Sho naya li ko huyaka. Oh, oh, oh. I made a promise to myself kutya itandi idhenge miithindi tuu nando kesiku limwe. Ay, ay, ay. My cock is too pretty. Nokukalike just inserting everywhere I find a hole. Ay, ay, ay. Not happening. Not happening. Mara inamu dhimbwa okuyamukula omapulo ngaashi mwa pulwa. Ngwende kupula onamba homuntu, pendja iko namba homuntu, nge kuhina to dike kuhina. Nolombwela ndje eestori dhuunona nomahokololo ogendji gendji. Aye, ngele inandi pumbwa okuuva omahokololo ngo. Ondi shi nawa kutya andi ka dealinga niinima mbyono ngiini. Thank you very much. Au.